Solusi sehat. Keluarga Anda. www.klinikwinarto.com. Ahli mengobati asma atau sesak nafas sembuh permanen tanpa kumat-kumatan. Info dan konsultasi hubungi HP atau WA 0812293709. Batuk terus-menerus adalah kondisi tidak normal yang perlu diwaspadai. Batuk lama dan tidak kunjung sembuh meskipun sudah meminum ramuan herbal bisa menjadi pertanda adanya kemungkinan penyakit asma, bronkitis kronis, penyakit asam lambung, tuberkulosis, PPOK, dan hingga kanker paru-paru. Dalam kaidah medis, batuk terus-menerus yang berlangsung dalam jangka waktu yang lama, yaitu sekitar 2 bulan atau lebih pada orang dewasa dan 1 bulan atau lebih pada anak-anak, disebut batuk kronis. Dan batuk kronis itu sendiri bukan sebuah penyakit, melainkan gejala dari gangguan kesehatan atau penyakit yang mendasarinya. Ada banyak faktor penyebab yang bisa menimbulkan gejala batuk terus-menerus. Kebiasaan merokok atau terlalu sering terpapar asap rokok adalah salah satu penyebab utama batuk kronis. Selain merokok, kurang minum juga bisa menyebabkan batuk terus-menerus dan tak kunjung sembuh, bahkan bisa memperparah batuk dan flu. Penyebab batuk terus-menerus. Selain merokok, berikut ini beberapa kemungkinan penyebab batuk terus-menerus, mulai dari yang paling umum. Asma. Penderita asma umumnya mengalami batuk terus-menerus disertai sesak nafas setelah terpapar faktor pemicu serangan asma. Asma juga bisa kambuh pada musim tertentu, khususnya musim hujan, setelah menghirup bahan kimia atau wewangian, atau setelah mengalami infeksi saluran.